Selamat datang di Rafa Birdshop. Channel saya adalah semua tentang konten burung. Saya akan memberitahu Anda tentang jenis-jenis burung yang ada di lapak saya, tips dan cara perawatan harian burung, serta cara membedakan jenis kelamin burung jantan dan betina. Saya akan menginformasikan kepada Anda tentang asal-usul burung dan karakter burung, serta makanan dan kebiasaan hidup burung di habitatnya. Saya ingin berbagi informasi dengan pemirsa. Apakah Anda pemula, pemilik hobi yang sama, pengemar atau profesional? Anda akan mendapatkan informasi tersebut dari channel saya. Jangan lupa subscribe, like dan komen video di channel saya ini.
Terima kasih sudah berkunjung di Rafa Birdshop. Bagikan video ini jika bermanfaat dan jangan sungkan untuk bertanya atau memberikan apresiasi di kolom komentar. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.